Masih tao lampaq leq te ngaji. Semua itu tidak lain, tidak bukan atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq keluarge ninggal dunie juluan, tiang pelungguh ndeqman, mudahan sejaoqan. Bukan karena pelungguh masih sehat. Bukan karena pelungguh masih seger. Bukan karena tiang pelungguh ndaraq penyakit. Tapi tiang pelungguh masih seger, sehat, dateng ngaji, bisa beraktivitas, tidak lain, tidak bukan karena masih diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk hidup. Karena syarat orang meninggal dunia itu tidak harus sakit. Syarat orang menghadap Allah meninggal dunia tidak harus karena kecelakaan dan lain sebagainya. Tapi karena ajal. Tapi karena kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bersyukurlah tiang pelungguh atas izin Allah, atas kehendak Allah, masih selalu sehat walafiat. Mudah-mudahan terus sehat walafiat, panjang umur, fi taatillah. Mudah-mudahan bau isiq umur saq belo niki isiq pegawean solah-solah doang. Andin tejage ndeq bau isiq siq pegawean solah-solah doang. Mudah-mudahan saq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika akhir umur kita itu, kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk menghapus dosa-dosa atau kesalahan yang pernah kita lakukan dengan mengucapkan istighfar, taubat, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tiang pelungguh tepelihara waktu sakaratul maut, tepelihara siq Allah ketika di dalam kubur, tepelihara di padang mahsyar, dipelihara sampai kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu ndeq doan diriq doang, doan bije jari endah. Adeq saq selalu tejaga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal zaman mangkin ruen pergaulan, ruen cobe saq araq leq zaman mangkin lebih keras daripada coben tiang pelungguh laeq nyengket saq masih bajang, masih kode. Laeq mun temandiq bareng nine mame tekokoh imaq belombas masih kode. Ndeq saq pikiran laloq. Nggih? Betul ndeq? Pelungguh mandi jok kokoh laeq nine mame padahal wah olasan taun umur, ndeq tuh angenan laloq. Mangkin jaq kanak timan umur 6-7 taun ndaq bebareng laloq. Benyariq laoq. Nggih? Karena pergaulan zaman mangkin berbeda. Ya, Bu Tajah, doe. Napi doe adeq saq tepelihara bije jarin? Allahumma barik lana. Ya Allah, berkatilah kami. Artin berkatilah kami niki, ya Allah, jarian gamaq umur kaji berkah. Berkah artinya ziyadatul khair. Lamun berkah umur, artinya umur-umur niki solah doang isin. Allahumma barik lana fi auladina. Berkatilah kami juga pada anak-anak kami. Berkatilah anak-anak kami juga. Ya kena. Ican berkat endah ojok bije jari keturunan. Maksud lamun berkah bije jari keturunan niki, adeqn bije jari keturunan endah jari dengan saq bagus-bagus doang pegawean. Adeqn saq jari anak keturunan orang-orang yang soleh, solehah, pacu ngaji, pacu sekolah, pacu bace Quran, solah doang pegawean. Ie aran bije jari saq barokah. Ndaq gamaq jarian bije jari tiang jari dengan saq demen gaweq maksiat. Ndaq jarian gamaq bije jari keturunan kaji jari keturunan saq enem berem, gaweq zine. Ndaq jarian keturunan kaji jari dengan saq abot sembahyang, abot ngaji. Ya kenen doe niki. Adin saq pacu doang bije jari niki. Geger lalo ngaji, geger lalo sekolah, geger hafal Quran. Niki berarti bije jari tiang pelungguh termasuk bije jari saq barokah. Amun salaq pergaulan kan susah. Nggih. Wa tullabina, baut romboq doe niki endah. Berkatilah juga murid-murid kaji. Berkatilah murid-murid kami juga, ya Allah. Jadikanlah murid-murid kami menjadi anak-anak soleh solehah, menjadi orang-orang yang gemar beribadah, gemar baca Quran, gemar berbuat kebaikan. Wahfazhum, dan peliharalah mereka. Jaga bije jari kaji, murid kaji, ya Allah. Warzuqna birrahum, dan berikanlah kepada kami bakti mereka. Artinya jarian gamaq bije jari kaji, jarian gamaq murid-murid kaji menjadi keturunan, menjadi murid-murid yang bisa berbakti kepada orang tuanya, bisa berbakti kepada guru-gurunya. Syukur pelungguh memude bije jari saq iniq enget, iniq patuh, iniq mati, iniq bakti jok ite saq jari dengan toaq. Mun ndeq bakti kan susah. Susah. Suruh lo sekolah. Ndeq mati, nauzubillah. Susah. Jari dengan toaq. Tiang doang mulai, wah, kadang bije jari ndeq mele sekolah dang sejelo nangis. Berat idup angen. Doe te nyerepek. Nggih. Kadang-kadang nyerepek ndeq wah doean, ya jage kanak ni. Nyerepek taq doean entan. Separo serah te doang jok guru, insya Allah ceket, penter. Pun ndeq te doean, salaq niki. Ndaq lupaq doean, en. Kadang bije jari pun melunce separo ndeq girang doean. Ndaq lupaq bije jari niki sebut leq dalem doe tiang pelungguh. Karena doe dengan toaq niki lebih mustajab daripada doe-doe dengan saq mustajab. Nggih? Adin saq iniq pacu sekolah ngaji jari anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Mangkin niki macam ruang kana, mut perhatian leq berite-berite mangkin. Macam entan kana. Mun lalo ngiring ngencek resedan besiaq. Buka aurat. Terus bejoget-joget. Nggih? Nine mame bejoget. Ni kenjelo, ndeqman kemalem malik. Tiang lamun ke dengah berite saq meno-meno dengan nine macem dan ngencek bekeq mame. Ya Allah, mudah-mudahan daraq anak maraq mentie meni payu. Ye nik beketuan separo ndeq kepebengaqan. Sai pianak saq mentilu dan ngencek uni payu dia. Ndeq dua jaga isiq dengan toaq. Ndeq nuah balaq ye tu berembe. Nine mame ancen ngencek. Bejangkeran dan lain sebagainya. Ah, tu bahaya. Aduh, wah, ndeq balaq separo ndeq mele. Nggih? Nah, itu. Ndaq ada doa. Meno laro entan ngencek nine mame. Nggih? Nah, niki disebut dalam kitab niki. Ndaq tejari dengan mame saq bersifat dayus. Ndaq tejari dengan toaq saq bedoe sifat dayus. Mbe aran sifat dayus? Sifat saq ndeqn peduli ojok napi pegawean senine. Ndeqn peduli ojok pegawean anak. Ndeqn cemburu ojok pegawean seninen, ndeqn cemburu ojok pegawean bije jari. Seninen buka aurat, tedoan, ndeqn cemburu tengatan siq dengan. Seninen ngencek, tedoan, ndeqn cemburu tecokan siq dengan. Seninen buka aurat leq media sosial, tedoan. Itu namanya dayus, tidak punya rasa cemburu dalam hatinya, itu berdosa. Bije jarin buka aurat, ndeq bejilbab. Pameran diq leq media sosial, di internet. Ndeqn balaq bije jarin, ndeqn cemburu, ndeqn tersinggung tengatan aurat bije jarin. Nah, itu namanya dayus namanya. Berdosa itu. Tidak punya rasa cemburu dalam hatinya terhadap istrinya maupun anak-anaknya. Itu tidak boleh. Kenapa? Karena disebut dalam kitab niki, sesuai yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asyratun min hadzihil ummah hum kuffarun billahil azim wa yazunnuna annahumul mu'minun." Ada 10 pegawean. Saq pegawean seno bisa membuat orang kafir kalau dia membenarkannya. "Wa yazunnuna annahum mu'minun," padahal mereka mengira bahwa dirinya masih beriman. Mbe, ad-dayyus allazi la yugharu ala ahlihi. Pertama di antaranya adalah dayus yang tidak punya rasa cemburu kepada keluarganya. Ndeqn bedoe cemburu juk seninen saq salaq pegawean. Ndeqn bedoe rasa cemburu juk bije jarin saq salaq pegawean, membuka aurat dan lain sebagainya. Itu dosa. Al-qatil li muslimin aw zimmiyin bi ghairi haqqin. Membunuh orang Islam juga berdosa besar. Aw zimmiyin bi ghairi haqqin. Atau membunuh orang kafir zimmi tanpa ada alasan, ndeq kanggo. Haram endah. Dengan kafir, dengan Hindu Buddha ndeq kanggo mateq, berdosa endah mateq dengan Hindu Buddha tanpa alasan yang benar. Ndaq nyangke nyembah dengan Hindu Buddha to cakre. Nyangke nyembah bom, gorok, panak, gara-gara beda agama, tidak boleh, haram itu. Berdosa kita. Membunuh orang kafir tanpa alasan. Timaq kafir dengan ndeq kanggo mateq. Kecuali kalau orang kafir itu kafir harbi, saq aran kafir harbi nike dengan kafir saq perangi dengan Islam, baru kanggo mateq. Nah, misal orang Israel mangkin perang miki dengan Palestina. Ndeq bani pelungguh leq perang, kanggo mateq dengan Israel seno. Bani pelungguh leq perang kire-kire jok Israel. Ba, selaq doang pelai kecerit peneq. Apalagi ne tengah mimis bedil malik. Nggih. Jaoq lendah, ya. Araq bejuk Mekah bapak pade tejok Israel dulu ne. Jaoqan malik Israel niki bikin Mekah dengan liwat Mekah, ampun dateng Palestina. Lamun leman Mekah jok Palestina, lamun tesiq pesawat sekitar 2 jam setengah pakai pesawat. Masih jaoq jok to'at. No. Lamun dengan Israel, dengan saq mateq dengan Palestina, ya, kanggo temateq. Pahale malah no. Laguq ndaraq dengan Israel te, ya. Tuh, dah. Nggih. Ha, laguq lamun dengan kafir saq ndeq perangi dengan Islam, ye aran kafir zimmi, ndeq kanggo mateq. Haram, berdosa kita. Nggih. Wasahiru, termasuk dosa beleq endah seher. Ndeq kanggo seher batur. Nggih. Mun sakit tangan, ndaq seher dengan. Ndeq kanggo, dosa beleq. Ndaq coba-coba batur. Nyoba-nyobaan separe. Laguq ndaraq te jaq tukang seher. Wa mani'uz zakat, dengan saq ndeq mele bayah zakat, dosa beleq. Nyariq parit lemaq, wayat bezakat, ndaq ndeq bayah zakat. Bedose. Dose, wa syaribul khamri, dan Orang yang minum minuman keras, berdosa besar juga itu. Syaribul khamri, orang yang minum merem. Tuak. Tahu aran tuak? Wah, ada nyereo tuak. Lah, tiang sampun kojuk Jawa. Araq dengan jual tuak manis. Kentun tiang, melet ngenem. Beli tuak manis, Bapak. Oh, nggih. Berembe meleq te? Ne jaq ndeq temabuk isi, ne jaq mabuk, ne jaq keras ne. Mbe meleq? Ati saq ndeq mabuk te. Mau bejual, kemudian pilihan itu. Jauh, jauh pira seniro. Ndeq kuah ndak di Lombok. Lombok yang masih teduk-teduk ndak. Lueq lagu teduk. Sugul tuak manis, satu dalem yang ditawa. Ya, gean lagu ndeq lapuq dengan meno kan. Mun leq Jawa jaq separo. Sin beretuk polos. Dagang-dagang tuak manis ne. Ne jaq tuak manis biase, ndeqman mabukan. Ah, ne jaq keras. Bowos isine jaq. Ne jaq mabukan ne jaq. Ah, mbe meleq? Ah, mabuk atau saq biase? Saq biase tie. Saq mabukan beke saq ndeq mabukan kan benar pade. Cuman beden wah ngoneqan doang saq mabukan. Laguq asal pade. Aiq nah, naoq. Laguq kembeq nene pade asal, laguq saq ngoneqan haram, saq baruan jaq halal. Padahal pade leman. Berembe tadah saq meno? Hal ini pernah dijawab oleh Sayyidina Ali dalam sebuah cerita. Sayyidina Ali laeq didatangi isiq dengan Yahudi. Atau betemuin jage Sayyidina Ali juk dengan Yahudi. Pokokn bedait bikin dengan Yahudi Sayyidina Ali. Bun tekoloqan tuak berem leq julun Sayyidina Ali. Tenaq ngenem. Tenaq ngenem Sayyidina Ali enem tuak. Malik Sayyidina Ali, oh, ite jaq ndeq tekanggo enem berem, enem tuak. Mun koloqan anggur, Sayyidina Ali. Anggur no jaq kelor ne bait. Anggur seno. Mun tekene Sayyidina Ali siq dengan Yahudi. Eh, Ali, tuak sene beke anggur tie pade. Kan tuak endah araq leman anggur kan? Ie saq lueqan, saq naoq jarang. Justru saq leman anggur ie saq lueq, ya. Sampai taunan bareh kerem ya anggur seno. Fermentasi namanya itu. Ya anggur jaq kelor meq tuak saq leman anggur tie jaq ndeq bani, haram kene. Padahal sekeq leman tie. Angkaqne haram saq ne jaq anggur tie jaq ndeq kene. Berembe tadan Ali uniq dengan Yahudi. En debat Sayyidina Ali siq dengan Yahudi seno. Anggur jaq kelor meq halal. Ne jaq tuak saq leman anggur endah pade leman. Haram. Berembe tadan? Saq tuak ne leman anggur, anggur ne endah tuak. Pade tie. Wong bejawab Sayyidina Ali, araq seninem. Araq. Terus jaq kete. Dateng ne. Araq anak beline? Araq. Nah, kire-kire manik Sayyidina Ali. Bau meq gaweq anak ne, merariq beke anak, maraq tam saq merariq beke seninem tie. Bau atau ndeq, aneh gaweq anak tie. Ah, ndeq kanggo gaweq anak tie jaq uni. Yo, angkaqne ndeq kanggo manik Sayyidina Ali. Kan anak tie inaq leman. Anak tie inaq leman. Inaq ne dah kanak pade, inaq amaq doang tie. Ne inaq ne anak. Anak ne leman inaq. Angkaq ndeq kanggo bekawin beke anak tie. Ah, iye te. Ah, iye meno endah anggur beke berem. Timaq ie leman, laguq lain aran. Haram jari. Oh, kalah no dengan Yahudi no berdebat jari kan. Jari ndaq alasan karena berem seno leman naoq, Bu, ndeq kanggo kelor, kanggo enem, ie alasan separuq. Aduh, naoq leman. Anggur lemaq kembe haram. Cuma beda jelo doang ni kan. Beda jelo doang ni. Ye timaq beda jelo, lain aran. Ni anak lemaq ninaq. Pade lemaq sugul. Laguq mun wah sugul jaq lain aran anak. Baden maraq saq sugul leman buit manuk. Ndeq lapuq sugul leman buit manuk anggur tekelor. Paran maraq teloq lawan tai. Teloq kanggo tekelor, tai endah kanggo nuni. Pade leman sugul masih juaq. Ndeqn bau. Aneh leman kemaluan manusie. Lain sugul, lain rase, lain ambun, lain hukum. Aneh bae. Sekeq leman sugul kan? Leman kemaluan manusie. Sekeq leman sugul, saq no sugul lain ambun, lain rase. Saq no sugul lain ambun, lain rase. Karena lain ambun, lain rase, lain hukum. Amun sugul peneq, ya biase. Amun sugul mani lain. Ndeq, sugul mazi lain, sugul wadi lain. Karena lain saq sugul, walaupun leman lubang yang sama, beda hukum. Mbe ndaraq ditembek lain. Ndeq? Ada maraq niki. Imamah. Imamah niki sunnah. Timaq dengan ndeq wah joq Mekah sunnah kadu imamah sebenar. Aku kan keriah tete. Mulai talu joq Mekah tiang. Laguq bingung sebenar, baru maraq araq sopoq dengan tetep cukung putih, sorban. Maraq ke ojok Mekah. Terus leng de emaq. Laguq sebenar kanggo meno, laguq ite bingung lamun lapuq dengan kadu sorban, oh, ojok Mekah atau ndeq ngene ite. Nah, tergantung keadaan. Andin karena menimbulkan fitnah aja nih, ndeq aja. Setiap iur-iur si dengan jaq aneh. Idap rase lain. Ding kembe. Al adatu muhkamatun. Kebiasaan itu bisa jadi hukum. Mun ndeq gara-gara ite kadu imam harus selain setiap tiur lantur lelangan jaq. Ah, ni ndeq julu. Antih di jok Mekah julu. Gara-gara ni iye dengan mau dose tulangan laun kan? Dengan iur mau dose. Mun aku doang kelelah ke jok Mekah, pire ongkos, ku pasang semeneq kamu nu gerak doang. Lamun nimbulkan fitnah jaq, sabar juluan. Walaupun menurut ulama, kullu ma ya'ummu ra'si huwal imamah. Aran imamah seno adalah selapuq saq menutup kepala. Menurut sebagian ulama, timaq bereng imamah aran. Timaq putih, pokok tutup kepala itu namanya imamah menurut sebagian ulama. Sehingga kita dapat pahala juga walaupun topinya hitam. Dihitung imamah. Jadi imamah niki sunnah. Beda tipis imamah niki dengan jowong. Jowong saq siq lon daiq no kan. Ai petepang doang ini meni urun jowong doang kan. Eken. Baru iye ni dengan-dengan saq kerumunan tuan guru tu. Dateng masa bejowong-jowong tie ni. Araq dengan gunung kan separuh. Dimin dateng tuan guru, tuan guru, dateng masa bejowong-jowong tie ni. Walaupun mirip jowong, laguq ndaq sekene jowong lalo. Beda jowong bagi imamah. Beda bagi eken, walaupun pade rue. Lamun tuan guru ngadu atau ustaz ngadu imamah, imamah. Ndaq paran eken. Walaupun mirip. Lain hukum, nggih. Lain hukum. Kan lain tende kadu apa-apa seni lain aran, kan? Deh, lain aran. Ini doang lain tende kadu kan lain aran. Niki lamun pelengken leq ulung ke leq imamah aran. Lamun mene lain aran. Mun bebeteq lain aran, telung iring berarti no. Nah, lain aran no. Nggih. Nah, itu. Hingga ada budaya-budaya Sasak juga yang bagus sebenarnya, nggih. Lueq budaya-budaya Lombok niki bagus, ndeq lengi, loang lapuq. Nggih. Ndeq lengi. Saq lengi budaya Lombok seno adalah yang mengandung maksiat. Ngencek nine mame, membuka aurat, bejoget nine mame, saling demak nine mame. Mbe leman te kenaqan saq meno? Ndaraq leman kenaq. Laguq budaya-budaya saq lain lueq endah sesolah budaya Lombok seni. Sorong serah misal. Sorong serah. Itu tidak dianjurkan, tidak dilarang dalam Islam. Solah silaturahmi kan. Justru lamun niat silaturahmi jadi pahala. Begendang berembe, Bapak? Lentang, cimol, dodak. Jarang ngaji meniongkat tiang deh. Soal jamaah separuh ndeq militer sama ni. Ya tepesek separuh Bapak. Bareh mun ngaji ndak ya dodak-dodak. Ndak ya kesenian. Susah bareh. Kembeqn kah tundang laun. Araq jamaah mesek meno yang kanena. Anggih niki kan. Laguq sebenar lamun tengan leman segi musik. Musik nih. Musik niki hilap ulama. Ada yang bolehkan, ada yang tidak. Nah, karena tiang pelungguh demen musik, kita ambil aja yang bilang boleh. Berarti musik boleh. Nah, kesenian Sasak saq paling sopan menurut tiang adalah kelentang. Ya paling islami no kesenian Sasak. Kelentang, teng, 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 teng. Lain unin, plesetan si batur separuh. Apa kelentang? Tiang wah parkir tu leq lapangan uka-uka. Kelentang dateng leq deket mobil. Tedoang ke boyeng ke. Nih. Leq bani buka kaca kuare. Taon temu ye leman dalem. Kelentang ni perhatian, ya Allah, masya Allah, sopan. Kelentang. Bagus. Justru hal-hal seperti ini, budaya-budaya Sasak seperti ini, bagus kalau dikembangkan. Itu sopan, sopan santun, bagus. Budaya juga tradisi. Dodak kan bagus dodak. Tidak masalah. Kalau kita ambil pendapat yang membolehkan musik. Nah, cuman jangan taruh perempuan yang joget itu. Nah, itu kurang bagus, ndin bagus. Begini deh. Kadang-kadang kita harus terus terang nih. Deh. Berembe lamun lo ngiring, solah ngiring endah. Jadi araq hadis Nabi niki, lamun merariq kesiaran, merariq seno. Res lain, adin taun si dengan, kurang bagus merariq teduk-teduk walaupun saq sah. Adin araq dengan merariq teduk-teduk sah. Penting cukup wali, cukup saksi. Laguq sunnah disiarkan. Adin naoq dengan sederurung kan. Laguq tentu lamun tengiring, adeqne sopan. Nah, araq waktu sembahyang. Lamun lo ngiring jauq telekung. Le, ya, telekung. Ndaq kalah si pupur. Nah, ini. Deh. Ndaq. Ndaq kalah isiq ngiring ndeq sembahyang. Ndaq tebuka aurat care ente ngiring, dan seterusnya. Ni paro mun ndeqman sengitan tali gutang, ndeqman solah angen. Nggih. Araq mangkin saq viral di internet no, merariq kode. Berembe hukum Bapak merariq kode? Merariq kode, lamun secara hukum Islam, anden sah, anden araq wali, anden araq saksi, sah, ndeq gawe zina. Cuman tidak melakukan anjuran dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara sempurna dalam hal merariq. Kembeq? Karena Nabi nganjurat merariq mun tuah mampu. Mampu ekonomi, araq penghasilan, kire-kire mun ndeq merariq, ndeq kodeq lalo. Mbe hadis Nabi? Ya, araq hadis Nabi kan. "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'at falyatazawwaj." Eh, bajang, mun muah mampu jaq merariq. Mampu manik Nabi. Mampu no maksud no wah selesai sekolah. Ndaraq rung malik kan meno. Laguq walaupun ndeq haram, laguq anjuran Nabi sini. Waktu merariq. Terus lemaq mumah merariq, araq simeq impan senine, impan epen balen, araq simeq beng nafkah zahir batin, ndeq meq susah lalo. Meno lah. Walaupun ndeq mesti sugih beteh merariq kan. Ekonomi sudah ada, pendidikan sudah mapan, mental sudah mampu. Ndeq masih odaq lalo pun tu padas. Lamun paoq aru padas kan pedis. Antih juluq toaq. Munah waktu njaq kan lemaq munah toaq pun tu padas kan ndeq perendoh doang, mau masak terus mate. Lamun dengan aru luq merariq, mai misal paoq padas odaq. Pedis, ndeq nini teperendoh. Timaq perendoh pedis, timaq noh kuning. Mbuq teteh ne separo eno pedis nini mateng timaq noh kuning paoq senin. Aru lom padas. Ndaqan sabe seang timaq waktun karena aru lalo merariq. Kanggot merariq masih kodeq laguq ndeq tanjuran isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kena wah hukum pemerintah yang memberikan batasan usia untuk menikah. Karena Nabi juga suruq merariq mun tuah mampu. Artinya zahir batin pendidikan sudah layak dan seterusnya. Nggih, sehingga hukum menikah niki kan macam-macam. Araq kawin sunah. Sunah lamun kembe, lamun wah mampu secara ekonomi, nafsu sudah ada. Bernafsu, andin ndeq merariq no en gawe lengi. Wah mampu zahir batin, tanjuran sunah. Ini nah makruh. Masih kodeq bemerariq makruh, kurang bagus. Ni masih ninding kepeng tu amaan bilang jelo sin beli permen. Masih sanawiyah marawi no araq no masih umur sanawiyah. Umur 13 tahun bemerariq masih ninding kepeng tu ina amaan. Ndin tanjuran si Nabi makruh ni. Masih ninding kepeng dengan toaq anak-anak. Nggih. Jadi andin tebelas ya enggak apa-apa. Aku tebelas malik kan tulak malik. Nah, nggih, nggih. Ini hukum. Jadi sah-sah. Tapi tidak dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saran merariq kodeq nu tidak dianjurkan. Walaupun sah. Karena belum waktunya. Walaupun harus dijaga biji jari niki andin ndeq jatuh dalam zina. Araq Imam Hambali cerite laeq. Imam Hambali demin wikan biji jari wah ngimpi sugul laeq mani, mun lalo petane pasangan de naru merariq, ade sande bakat zina lawan tulangan. Nah, bisa. Maka gimana caranya supaya biji jari niki tidak jatuh di zina? Ya, masa-masa baliknya itu ndak beng lalo tegel HP. HP seno ye taon boye sande keruan. Ye sin mele merariq. Mohon maaf niki, araq leq sopoq pondok pesantren. Ndeq leq Mengkuru. Pondok pesantren lain. Nyangken sidang murid. Sidang murid. Beduen catetan. Ustaz ya. Ne sawah ngenem. Tuis. Ngenem. Ngenem berem. Sekitar 45 ke tuis. Wah ngenem. Saq terakhir ne sawah boye pelem porno, boye pelem nine mame. Tuis. Tuis. Sekitar 80% santrinya bangun. Sekitar 80% santrinya sudah nonton film porno di HP-nya. Dan yang paling banyak berdiri karena nonton film porno itu adalah santriwati, santri perempuan yang paling banyak. Santri nine paling lueq boye film semeno leq HP. Tedait siq ustaz. Semaiq ndeq mele merariq kanak-kanak. Masih aru saq mele merariq segale macem. Karena HP. Iye ne siq takutan lalo leq bejajarin pelungguh semondok. Para dengan tinggal HP. Para ndeq nyangken berajah. Do dalem ya hebat, kanak nu nyang ngarep doang gawe. Pacun bae, oh, nine. HP tegel. Makan-makan sugul merariq. Nah. Deh. Ada cerita dengan endah. Para neq keramat semamen. Para neq keramat. Kembeq soal dimin tengah malam jam 2, 3, sembut semamen. Sembut. Leman bagian ulu nani leman atas sugul cahaye leman dalem sembut. Lalu beketuan jok sopoq ustaz, tuan guru. Tuan guru, mame luar biase, keramat apa jaga. Mauq nan kembeq, bilang malam, tengah malam jam 2 meleng kunin. Cahaye sugul leman dalem sembut nun. Cahaye sugul leman dalem sembut semame, bilang malam, tengah malam. Meno doang bilang malam. Tuan guru, berembe tan? Keramat ape? Ondeng keramat semame, selingkuh cewek anjing ngeraos leman HP. Besembut menyebo meno. Dengan nyangke ngeraos kisah jaga. Barang neq keramat semame. Iye, pelungguh jaga meno endah bapak ni. Laguq ndaraq meno tende. No. HP niki. HP niki maraq misal batik. Namun kena dot kadun, jari retek, kedebong. Hebat. Maiq pengelur tebareh kando ares. Laguq batur sin retek. Dose tejari, mbe mate dengan isiq. Meno ndah bejajari, mun ndeqman waktu tegel HP, bareh ndeq serantek ape-ape bareh tulangan. Ning keruan sin rantek. Maraq misal dengan tegel batik. Laguq lamun wah waktu tegel batik jaq kembe, taon en rantek. Mbe saq kanggo rantek, mbe saq ndeq. Lamun ndeqman waktu negel batik. Dobong dengan sin rantek. Tujur dengan tunah-tunah sin rantek. Kan meno kan? Kuntiq dengan rantek. Nah, agak mudah-mudahan saq tepelihara bejajarin tiang pelungguhnya deh. Nah, itu. Laguq tiang pelungguh jaq niki kan masih aman, mudah-mudahan tetep tejaga bejajarin niki. Laguq araq doang siq nyebuk kan niki leq pondok. Di masa nyebuk laguq paling kurang ndeqn bani negel HP sembarangan. Kuih, ngerepek sebuk HP. Lalu razia jok kamar, pes, pes, mbe lain HP seno niniq kendetan. Mbe tem sebuk HP. Selung-selung araq saq nyebuk leq dalem sepatu tu sebuk. Ini kendetan belum mari ndaraq. Rasa sekedar razia, teteh HP tu jok muri lemari ni. Oh, muri. Araq malik dimin razia jaq dalem cawet ni goloq dalem. Ndeq bani dore ketu jaq kan. Ini neq nine. Tiang lamun nine ndeq bani sembarangan tame jok kamar nine. Ndaq saq jari walid lah, susah. Ndeq aran walid belum, tame aran walid. Ah, ndeq tao. Ah, ndeq tao. Ah, ndeq bani tiang sembarangan tame jok anu, asrama putri. Hingge dengan toaq endah lamun mame, ndaq sembarangan tame jok dalem. Bapak Muhammad ndaq tame jok dalem. Mereka kejut tembareh do dalem nike. Miniq tedem sejelo semalem bareng. Ndaq tame, ndaq tame. Dia tong antih ni kena amaq. Bareh kan anak do dalem laguq selain ndeqman betangkung. Ndeqman bejilbab. Ndeq tebeng tame mame jaq. Nggih. Nah, ite doang ndeq bani tame, sai pen bale. Nah, hingge bekuih tedang leman jaoq araq speaker. Ndeq tekuih ngaji speaker kadu. Mangkin semendaq libur untuk pulang Hari Raya Idul Adha. Sama sembahyang due balin melet njaga kelur jangan bagi keluarga kan boleh. Nah, niki. Pelungguh lemaq sembahyang hari raya. Allah, taek sembahyang. Ande de mesaq tetu gedeng pelungguh bau masih. Repot lalo jaga ande bau taek atau kurang sehat. Bau mesaq sembahyang hari raya tu balik ning kembe. Bau dua rakaat. Nah, agu ande te ndeq takbir, ndeq taon tan takbir no, Bapak. Masa takbir pire kali, pire kali no, ndeq tetaoq, betang. Bau ndeq takbir, sunah takbir. Hai kena meno, kena sunah, niki dalam kitab sebut. Kaifiyatu sholatiha, cara sembahyang dua hari raya. Hiya rakaatani, sembahyang hari raya no dua rakaat. Yusannu fiha, disunahkan padanya. Ha, disunahan, jadi dua sembahyang hari raya sunah apa? Pertama, ayyukabbira fir rakaatil ula sab'a takbiratan yaqinan. Pertama, sunah waktu sembahyang hari raya niki adalah takbir tujuh kali secara yakin. Baina du'ail iftitah wa ta'awuz. Taoq takbir niki antara iftitah bege ta'awuz. Jadi takbiratul ihram ndeq tetung. Ndaq paran itung. Karena tempat takbir yang tujuh itu adalah antara iftitah dengan ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim untuk membaca surat Al-Fatihah. Jadi takbiratul ihram jaq ndeq tetung. Ndeq tetung pitu bege nie kena. Nggih? Nah, takbir tujuh kali ini termasuk sunnah. Sunnah dalam sembahyang hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha. Wa fir rakaatis tsaniyah khamsa takbirat. Dan pada rakaat kedua, sunnah takbir lima kali takbir. Tidak dihitung takbiratul intiqal saleman sujud. Ndeq tetung no jaq. Nggih, tidak termasuk hitungan. Walau syara'a fit ta'awuz lam tafut. Bi khilafi ma idza syara'a fil Fatihah fa inna tafut. Lamun wah kedung baca auzubillah, bau nulang baca takbir. Baca Fatihah, baca auzubillah, wah kedung, bau nulang. Oh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ani, ikwan baca takbir. Bau nulang, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngene kan? Bi khilafi idza syara'a fil Fatihah fa inna tafutu. Laguq lamun wah kedung baca bismillah, baca Fatihah jaq, wah liwat wah mase no. Langsung bae. Langsung baca Fatihah. Wah kedung liwat wah takbir saq pitu seno. Ayo kena. Dan sah itu. Boleh. Lupaan imam misal baca takbir pitu kali, lima kali, kelupaan. Sah sembahyang hari raya. Tetap sah karena takbir tujuh kali itu sunnah. Wa iza tarakal imam takbirat fala yati bihal makmum. Lamun imam wah kedung ndeq baca takbir, nendeq makmum retes milu. Apa, nendeq makmum baca takbir endah. Doa wah kedung liwat imam, turut tebe imam seno ndeq baca takbir, wah kedung liwat. Nah, ya. Wa yuwafiquhu law naqas aw zada jahilan bi adadiha. Nurut bae. Andin wah kedung ndeq bacen si imam. Nurut ndeq bacen. Atau imam bingung pire kali nah baca takbir, pitu atau lima atau 10 ane. Makmum endah bingung. Mun makmum milu bingung, turut tebe imam seno pade bingung lapuq. Imam lupa, makmum lupa. Wah, kejadian piran te bapak te. Sembahyang Isya jaga no. Bapak lah ingat jaga bapak belum puasa. Bapak lupa rakaat. Kita semakmum dah lupa, ngomel. Kan aku kena cara tegur. Oh, itu lupa dah ada. Ya, susah lamun imam lupa, makmum lupa. Aw, ite jaq taoq ke baru. Ah, kam ndeq muni. Bani muni saya ingat. Saya ingat ndeq bani muni, misal kurang rakaat atau lebih. Saq lupaq nurut, saq ndeq lupaq momot. Bani, bani tegur bapak. Ndeqman ni kena subhanallah, muni bae sai jari imam. Aran jari manusie. Nah, lamun imam bingung pire kali nuah takbir, pitu, balu, siwaq tu. Makmum dah bingung. Ha, nurut be bingung bagi imam nu makmum. Pade bingung lapuq. Nah, lamun lebih takbir niki, au zada jahilan bi adadi. Fa in alima ziyadatuhu fala. Laguq lamun taon siq makmum tan lebih takbir imam seno, lebih pitu atau lime, ndaq turut de lebih seno. Lamun kurang jaq lengkapan ediq mai, Pak. Makmum seno. Kanggo lengkapan ediq, kurang ti mendaq-mendaq Allahu Akbar. Lebih. Laguq ane ni, sorry. Wa yuwafiqu law naqasa. Laguq lamun kurang turut de bae ni mani. Salah ni guru. Wa yuwafiqu law naqasa au zada jahilan. Lamun kurang atau lebih. Oh, ndeq, ndeq. Lamun lebih taon ndeq nurut. Nah, walau yuwafiquhu law naqasa au zada jahilan bi adadiha. Nah, laguq lamun kurang jaq siq bau te teromboq. Laguq adeq te turut kurang masih ni kembe. Kurang nani, saq pitu jari enem takbir. Turut de bae. Law naqasa au zada jahilan bi adadiha. Kalau dia tidak tahu jumlahnya. Fa in alima ziyadatu fala. Kalau dia tahu lebih, maka jangan nurut. Jadi nurut lebih doang dong di nurut. Ndeq turut. Allah, lamun dalam rukun kauli, kanggon ndeq bareng bagi imam. Anden imam seno ndeq kunut, bau kunut ite. Laguq ndaq tebilin jaoq laloq due rukun doang. Hati-hati no bain. Ndaq tebilin jaoq laloq siq imam. Mun tebilin due rukun bareng kan ini batal sembahyang kite makmum. Bau ne salat. Jangan berjamaah pada orang yang beda caranya, baru nggak boleh. Misalnya ni dengan sembahyang mayit dan berimam sembahyang zohor. Ndeq bau ndaraq rukuk sujud ni dengan. Lamun sembahyang mayit, ndaq berjamaah eleq dengan nyage sembahyang mayit. Ada sembahyang gerhana, lain care sembahyang gerhana bagi sembahyang biase. Lamun sembahyang gerhana bulan, gerhana matahari, due kali rukuk dalam serekaat. Due kali bace Fatihah endah, due kali bace ayat dalam serekaat. Lain bau turut sembahyang zohor, beda model, beda aturan. Lamun sembahyang gerhana matahari, ndeq te nyaring. Lamun gerhana bulan, nyaring. Yang kedua, raf'ul yadaini fiha, mengangkat tangan, sunnah angkat tangan. Al-jahru fiha lil imam wal ma'mum wal munfarid. Nah, jadi takbir niki nyaring, imam nyaring, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, makmum endah baun nyaring, Allahu Akbar. Makmum milu. Wal munfarid, dan orang yang sholat sendirian juga besar suaranya, Allahu Akbar. Yang keempat, an yaqula baina kulli takbirataini al-baqiyatus shalihat. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ia bacaan antara takbir. An yada'a yumnahu ala yusrahu tahta sadrihi baina kulli takbiratin. Nah, dan menaruh dua tangannya tahta sadrihi, di bawah dadanya. Baina kulli takbiratin, di antara dua takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bawaq dade kirian sekediq. Itu angkul. Kirian. Bawaq dade. Itu ate ceritene tu. Aku ndaq kiri lalo. Baru kiri lalo. Allah. Dengan seret pedang. Tuh lalu. Allah. Kiri lalu. Kiri sekediq doang. Macem entan batur. Laguq sunah cara meselekep. Lima lurus doang sah siq sembahyang. Tapi kurang bagus. Dengan Syiah jaq ndeq meselekep. Waslut takbirat bit ta'awuz. Nah, dimin takbir saq terakhir, takbir terakhir leq rakaat pertama misalkan pituq. Nah, takbir terakhir langsung baca Fatihah. Auzubillah. Ndeq baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Rakaat kedua, takbir saq terakhir lima kali kan. Nah, takbir saq terakhir ndeq baca subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Laguq setelah takbir langsung baca Fatihah. Ye ni kitab niki. Waslut takbirat bit ta'awuz. Jadi takbirnya itu berlanjut ke membaca auzubillah untuk membaca surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. An yaqra'a fihima suratain, Qaf, Iqtarabat. Nah, sunah tebaca waktu sembahyang hari raya niki surat Qaf, dah beloq surat Qaf. Waqtarabat, dah beloq, nah, beloq-beloq doang. Ada maraq sembahyang gerhana niki. Beloq ayat sebut dalam kitab. Nggih. Laguq kan jarang tekadu siq pelungguh. 3, 4, 7. Mun care dengan timaq ndeq apal baru Quran sin kuloq leq julun. Sampai 2 juz bareh apaan sin bace. Mun te toteq kadu no jendam semesaq ni imam nganjeng, pilih si imam. Salam-salam, darat tu mamu. Ini mau cerita si bapa ayahanda batang guru aran dengan tebelen semua. Dulu ayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadah kanak-kanak. Mele lo ayat. Jadah kanak-kanak ni mele ayat. Mesaq pasti. Ya, Bu, niki sebenar mikir-mikir, dadah te beloq ayat nun, rumun. Apalagi nek jelo Jumat. Jumat baru ditebani beloq ayat. Kemben. Wah, sedangkan ayat kontek-kontek doang. Waye-waye, ndeq man salam juk kiri, masa muni montor, wah. Bilan khotbah, amin. Amin. Ngerem. Ane, lamun sembahyang gerhana, deh. Sembahyang gerhana, sunah tebaca seno dalam kitab ni. Suratul Baqarah au qadruha. Surat Baqarah. Baqarah doang sejuz 2 juz kan. Surat Qiyam, Al-Qiyamul Awal fir rakaatil ula. Namun tenganjeng leq rakaat pertama leq sembahyang gerhana, sunah tebaca Suratul Baqarah. Leq nganjeng saq pertama. Wah, 2 juz setengah, wan. Hampir tu. Yang Baqarah ni. Atau yang sama panjang dengan surat Baqarah. Yang kedua, qiyamus tsani min rakaatil ula. Nah, dimin saq nganjeng kedua, leman ruku saq kedua, leman leq rakaat pertama, suratu Ali Imran. Ali Imran doang sejuz setengah. Wah, 3 juz, wan. 3 juz lebih. Al-qiyamul awal bi rakaatis tsaniyah. Nah, nganjeng pertama leq rakaat kedua, suratun Nisa, surat An-Nisa. Qiyamus tsani min rakaatis tsaniyah. Nah, nganjeng saq kedua leq rakaat kedua, suratul Maidah, surat Al-Maidah. 5 juz. Allahu Akbar. Nah, itu. Bu, iya sing kadu te Mekah ni. Lamun sembahyang gerhana coba. Ibu tiang kan sampun tiang cerita. Wah, sembahyang gerhana tuh Mekah Masjidil Haram. Baru dateng Mekah tiang, ndeqman ngoneq, ndeqman setahun. Ini 1, 2 bulan, 3 bulan. Ndeqman taun tan beloq. Lalu juk Masjidil Haram, momot-momot, kah sembahyang Isya. Lah, aja longgar dengan mandi maraq mangkin, nggih, 24 jam rame. Laeq jaq pokok takah sembahyang ise, buat main tendang, main haram aja si longga. Laeq. Mangkin dia, ya Allah. En umroh, en daraq aran waktu mangkin setahun-tahun dan penoq dengan. Laeq zaman tiang, jaq pokokne takah sembahyang ise je, lai-lai beto main benteng. Ngono ko ayen si longga. Kah sembahyang ise, momot-momot bareng-bareng kamar. Ane, ape ni batur kamar ape ni? Sembahyang gerhana tie ni, batur sewah ngoneq-ngoneq ni. Aku uleq aku jauq ni batur-batur. Ah, kami uleq sembahyang mane pire kali, due rakaat ni kene. Ndeq tebalik teke sembahyang aku jauq. Batur-batur sewah ngoneq ni. Ndeq badaq te. Mut milu bae sembahyang. Lah, tetu rakaat pertame, leq nganjeng pertame, beloq. Ape jari ayat Imam seni Al-Baqarah, ongkat nangen te kan. Allah. Kene dia semendaq-mendaq, momot. Upangkel naen, taneh leq rakaat pertame doang, meninten naen. Allahu Akbar. Ndeqman nganjeng kedue, ndeq rakaat pertame malik. Munteq turut ayat sane kadu kon wah pire. Sehingge due rakaat sembahyang gerhane seno sampe hampir 40, 50 menitan lebih. Saq due rakaat no. 40, 50 menit mungkin. Saq due rakaat niki doang. Sembahyang gerhane. La ilaha illallah. Leman no tiang salam-salam. Mulai mundur leq tengaq-tengaq mule. Laguq ndeq semal saq linsir-linsir tu julu. Kalah ni mangkin. Ndeq semal ndaraq langan tu mundur endah. Laguq leman no, leman jaq mau sembahyang gerhane jaq tu balik tao. Tentu lamun serioq leman kebelo surat niki jaq no belo. Mun ndeq turutan. Nah, niki kan lamun sembahyang hari raye jaq sunnah leq rakaat pertame qaf, kedue iqtarabat. Atau leq rakaat pertame a'la, sabbihis, yang kedue hal ata. Niki doang kan sabbihis weke hal ata sekali setahun, due kali setahun dekah due te. Ayahanda Batuan Guru siq contoh, bien datang tiang. Due kali setahun, lepas sembahyang hari raya doang. Nah, ndeq biase beloq dengan ente, biase tak kontek-kontek, uya kelebet laloq sama nun. Taruh uleq. Berembe solah, ye solah. Agen sambil sembahyang, be batur. Iye, be julu syukur no kan. Araq ulama leman Mekah lah, Syekh Ayub niki. Mudah-mudahan Allah yarham, mudah selamat dalam kubur. Niki saq dateng jok Lombok. Demi liwat leq rorong-rorong Lombok niki lueq dengan nine sendait sedi-sedi telabah no nyangken mandi dan bedang atas. Nah, kembe sedi rorong. Mene basen ulama Mekah. Angkaq jaq menintan dengan Lombok ni, kene tuan guru, tuan guru seq milu. Angkaq jaq menintan mandi sedi rorong, bedang atas macem, senggitan aurat. Mun tekene siq tuan guru, tuan guru no. Syekh ni. Angkaq sambil sembahyang be julu. Syukur. Nggak tentu napi kan. Keimanan tiang pelungguh harus tersyukuri. Milit sembahyang, milit ibadah, milit ngaji, milit baca Quran, sudah bersyukur. Aran manusia araq doang hilap salaq, no jaq pade-pade tobat. Oke? Nah, itu intinya. Sehingga lamun serioq dengan gaweq dose, ndaq no ponis kene nerake tie, ndaq. Jangan. Di taun tobat, ican petunjuk siq Neneq di akhir umur kan. Oh, belo penjelasan sebenarnya niki nggih sebenar. Kembeq dengan nine harus tutup ni, tutup ni. Kembeq mame harus sekedar, sekedar. Belo penjelasan benar niki laguq singket-singket. Ya, pertame, mun dengan mame, kan aurat antara pusat dan lutut. Kediq. Lamun dengan nine lapuq awak, aurat. Muen, kecuali muen bekeq telapak tangan. Walaupun dalam mazhab lain, kaki bukan termasuk dalam mazhab Hanafi kalau nggak salah. Nggih, lamun dengan mame sunah pakai ini karena ie ntan Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam laeq berimamah. Imamah. Ie ntan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, teturut araq hadis endah niki. Araq hadis, lupaq ongkat hadis tentang imamah niki. Mun dengan nine kembeq wajib karena bulunya itu rambutnya aurat. Iya, pun wajib. Mun dengan mame sunah karena rambutnya bukan aurat. Nggih? Nah, niki. Beloq lemaq insyaallah, kejelasan insyaallah di Rebo belakang. Apanya jualnya, weh? Sebenarnya maksud nyawe niki mung tengah-tengah ongkat dengan Lombok. Bahasa dengan Lombok doang sebenarnya. Maksud nyawe niki sai leq hadiahan sebagai mungkin. Sai leq niatan sebenarnya. Apa niatnya begorok sebenarnya? Ene beng tejangan. Ene beng tejangan. Nyawe doang. Ada meni nyawe doang, ndeq beng tejangan, jelas sing. Nyawe doang. Laguq ndeq beng tejangan, jaq. Telandain apa tu? Tahu, jual nyawe doang lasing. Ah, kena kian beli bait beng tejangan, nyawe molah bude sedekahan. Jari lamun mele besedekah, wah, kebeng 500 sedekah amun kan. Laguq lah mete beli nyawe, ape tebeli nyawe? Ende nyawe, ndeq nyawe, mbe tete. Jari lamun neq besedekah si 500 ribu kenen, misal sedekah ojok anak yatim, sedekah ojok dengan miskin, sedekah ojok masjid, sang ie ge kenen, tergantung penjelasan lawan niat niki. Lamun nyawe sembeh jage taun yang jual, jaq. Kena kejaq tebeng daging, Bapak. Sai? Tumbe. Ngone-ngone angin yang jual. Dia lapah dia bekan. Araq tu Amerika. Aneh beli lukisan ini di tembok ti. Mbe ndaraq ruen, mahal sampai jutaan dolar, miliaran, ratusan juta sing jual. Mbe lukisan? Tie lukisan tie araq, laguq angin sing tepinaq ni. Nding kesenggitan. Angin sing manale. Angin sing ngelukis ni. Angin sing ngelukis. Berembe kan, melen teketuan napi kenen juluq jelas-jelas. Teketuan juluq. Suruq besedekah ke kenen anu. Apa? Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima